Fáilte go Búm Búm. Is mis Ruth agus an neo bemmuid ag déanamh cleachta úmana is féidirling a dhéanamh an droma. Tásóig muid le Flam Bhuille agus X. Is techníc an Flam Bhuille ina úsáidtear an dá bhata beagnach ag an am chéana ach tá ceann amháin níos airde ná an ceann eile. Seo seinte go Flam Bhuille. Agus anis níos tapúla. Anis, buinnig muid tríal as an techníc seo le a héan, a dó, trí. Anis, chuirigh muid X leis an rithim seo chun athrú a chur an fátrún. X, Flam Bhuille, Flam Bhuille, Flam Bhuille. Mar seo. Anis tásóig muid le Flam Bhuille agus an sin 3X. Mar seo. Anis tá na bun glúiseachtaí an droma ólas agat le roinnt cleachta beag tú idir chrumadóir go luath.